Hello, apni khan sai ase Hornbill TV, aro ekta breaking aro asurit khobor pai ase. Aro itu to Jorhat rasta de manu ekjon pra Naga manu taxi driver ekjon ke dao pra attack kurise koi kena khobor pai ase. Khobor pai hisab te taxi ekta traveler gari thaka tu passengers bukhi kena Dimapur pra Mon jai thaka laga initial report pai ase. Driver ke attack kuria tu kun ase aro ki nimite attack kurise, itu report file kuria tak jani pa nai. Itu atsa upor details aro jani bole mokhan la reporter Deep Saikia etia ground de ase. Itu incident hua la jaga phale aro tai logote connect kuri kena aro jani sabo ki itu unfortunate incident to kun logote hoise, kile hoise, itu khan la bi aro updates pabole tai logote connect kuribo. Good afternoon, Deep. Thank you so much mokhan logote join kura to. To Deep, etia khobor pa la hisab te to ekta taxi driver to Dimapur pra Mon ja time te tai ke attack hoise koa to, itu la upor te aro olop bhal pra details aro updates dibo paribo? Hoi, Aki, it's a shocking incident. Actually, itu Dimapur pora Kohima, Dimapur pora Mon district te jai thaka ekta traveler gari logote aji morning te Dimapur pora passenger uthai kene takhan Mon te jai thaka time te Jorhat thik itu bypass kuntu Jorhat town nughusa agete bypass itu jaga ke Maluali bypass koi Assamese pora. Thik itu jaga te ami etia spot te pahunchi kene etia to besibhag details to etia mokhan police bi pahunchise aru we have already informed the police aru police ahi kene spot te pahunchi kene ase. Hoile bi initial stage te ami khan Hornbill TV la viewers khan ke kobole para to itu traveler laga driver plus conductor, driver aru conductor age seat te bohi thake sob manu jana nisina. To thik driver side te ekjon manu ahi kene, ami khan ekta passenger pora ekta visual collect kora already ami khan itu telecast kori ase. Tate strictly apni khan dikhi ase ekta kotha, tai ekta dao pora driver side te driver ke kati dise koi kena khobor paise. Aru itu ki karne ase koile etia manu khan koa hisab te itu side dia, horn mara, eneka laga ekta duita kotha to huni ase, but etia itu kotha te mokhan confirm nohole strict kobo napare ki eneka jhagra hua nohole bi eneka incident hua to ki karne hoise. Police have already reached the spot aru takhan interrogation koribo aru ekta commercial gari, itu ki ase ki nai, itu la gari la registration ki ase, for the interrogation karne police logote cooperate koribole itu mokhan etia reveal koribo napare. Hoile bi ekta commercial gari pora ekta manu ahi kene eneka dao loi kene highway nisina jaga te public ke attack kori dia tu ki laga angle pora koise aru itu justify hoi ne nohoi, itu Jorhat administration tu itu strictly itu topic upor te takhan seriously lobo lagibo. Aru not only Naga public, itu public Naga ase, Assamese ase, itu koa kotha nohoi. Jorhat jaga nisina ekta main city te aru itu bi bypass te public khan ke eneka openly dao pora attack koribole itu manu kot pora iman tak himot paise, itu bi ekta kotha ase. Ekta bishi kati thaka tai ke gom paise mokhan, bishi jani paise ki tai laga matha te bishi bleeding rukhabo napari kene Jorhat Medical College te public khan prai tai ke loi jai ase. Aru etia Mon town te jai thaka traveler tu police laga custody te tate spot te ase. Aru mokhan olop piche te details alag news bulletin te bi mokhan etu reveal koribo. For the timing karne etu kobo pare, driver ke duita dao eneka, matlab duibar marise koi kene khobor tu paise aru bleeding tu bishi hua pora tai laga condition tu olop thik nathaki kene Jorhat Civil Hospital te loi jai kene ase public khan pora. But kotha tu ase ki, when we talk about the public safety, public security in national highway in entire North East, ami khan hodai koi thake, etu Naga manu ke attack korise, kunba alag manu pora korise, etu kotha nohoi. Public laga safety kot ase? Eneka public transport te ahi thaka time te highway nisna jaga te chutu mutu kotha ekta loi kene public ke kati dibole laga himot tu ekta unbearable kotha ase. Jorhat Superintendent of Police etu keneka lobo aru etu culprit ke dhori kene keneka sajai dibo, etu upor te Hornbill TV observe koribo. Aru etia mokhan spot te pahunchi kene olop piche te Hornbill TV te next bulletin te public khan la comments khan bi dekhabo. But initial stage te mokhan etu kobo pare aki, etu shocking ase aru etu inhuman activities ase. Justice, etu justice lagibo. Naga public hobi, Assam public hobi, both public khan laga safety tu mokhan la government nohole district administration tu lobo lagibo. Initial stage te mokhan etue kobo pare, driver tu olop bishi khun bleeding hua pora Jorhat Medical College te etia loi jai kene treatment kori ase koi kene khobor paise aki. Acha Deep, apni ba etia janai dia nishina police khan tate spot te punchi kena ase. So has there been a filing of any official FIR khan do police khan ke register kuri kena ase nai? Aro tate itu video circulate hua la opor te dikhi pai ase ki tate passengers khan iman ase, to itu passengers khan bi tate traveler taxi te bohi thaka itu khan bi kote ase, ki kuri ase, aro officially uku FIR khan do dhali kena ase nai? Aki itu incident bishi deri bi hua nai, before 1 hour eneka hoi kene thakibo. Itu incident tu bishi deri hua nai. Itu karne police have already reached the spot, but etia police custody te itu FIR, itu traveler hobi, passenger hobi, safely ase koi kene moikhan khobor pai ase. But initial stage te public tu hole bi itu traveler laga passenger khan, driver laga itu serious condition, itu matha te kati dia pora itu laga priority rakhi kene tai khan itu hospital te pahunchai kene jaise. Further itu moikhan FIR keneka hobo, ki ki register hobo aru keneka procedure te jabo, we will update, olop pichete itu update koribo paribo. But initial stage te driver laga halat tu bishi bleeding hua pora manu ekta condition tu olop serious hoi kene olop ekta threat, life te tai laga threat ase koi bhabna nishina ekta ahi ja pora etia tai ke hospital te loi jai ase. Hole bi itu kotha tu 10ta angle hobi, 20ta angle pora saise koile bi highway nishina jaga te ekta manu pora ahi kene keneka dao mari kene polai jaise, itu ekta serious kotha ase. Aru itu Jorhat district administration keneka tackle koribo, keneka culprit ke arrest koribo, itu upor te moikhan nojor rakhibo. Hole bi kotha tu ki ase, when you talk about the public safety in highway, public security in highway, itu tu ekdom nohua ase kobo pare. Yate Naga manu attack hoise, itu karne ami khan yate kiba kora nohoi, but public to public ase. Aru Jorhat nishina highway te hodai Jorhat town to crime free koribole nohole bi Jorhat laga superintendent of police, Jorhat laga new appointed OC in din bhor anytime drugs hobi, alag trafficking khan hobi kori ase. But highway nishina jaga te highway patrol police khan hobi, dusra department khan eneka berai thaka time te keneka ekta culprit pora iman tak koribole aru manu ke murder nishina kam koribole himmat paise, itu ekdom very shocking incident ase Aki. Thik ase Deep, to apni la itu updated report karne rukhi thakibo. Hoile bi thank you so much for letting viewers khan ke janai dia do itu unfortunate ghatna upor aro apni la updated report karne aro viewers khan ke bi dikhabole rukhi thakibo. Thank you so much, Deep. To moikhan la reporter Deep Saikia etia tai ba janai dia nishina, itu incident to Jorhat bypass te hua ase, kitia ekta Nagaland ba jai thakia ekta Mon de, Dimapur ba jai thakia ekta traveler gari de passengers khan boa time de, takhan bera time de, achanak ekjon manu ba dao ulai kena itu Nagaland ba ja la taxi driver ke hamla kurise koina. Tate video de bi dikhi pai ki the driver is bleeding a lot from the head. To tate moikhan la reporter Deep Saikia ba koa la hisab te to, etia itu injured driver ke to Jorhat Medical College te lui jai kena ase, aro tate ba treatment kuri ase. Deep pra aro ekta update dia to, Assam Police khan bi itu place of crime te to punchi kena ase, aro takhan la ki steps, etia ki steps lobo, itu la updates to moikhan la reporter Deep Saikia anibo. Hoile bi tate passengers khan thaka to moikhan la reporter Deep Saikia ba koa to takhan etia safe zone te ase, takhan ke itu police station ke lui jai kena ase. Hoile bi unfortunately driver to etia treatment loi ase hospital te, tate tai ke injure hua dikhi pai kena aro tate khun bishi loss hua la dikhi pai kena lui ja la. To Hornbill TV viewers khan ke ena aro khobor, itu particular incident la upor te updates khan ani thakibo. To sai thakibi Hornbill TV.